भाई साहब, ये भगवान का बैटरिया खत्म हो गई है का? थोड़ी देर चले, फिर लुल हो गए। क्या मतलब? मतलब नया बैटरी लगा दो, किधर लगता है, हैं? लगाओ। अरे भैया, इसमें बैटरी वैटरी नहीं पड़ती। तो काम काहे नहीं कर रहा है? मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है का? अरे कोई डिफेक्टिव पीस नहीं बनाते भाई हम। ये भगवान को आप बनाए? मैं नहीं बताऊंगा। ये सब क्या देखना पड़ रहा है? Na·a angniko nikiha, nang·ni dal·ade naming. Niko aja geng wake asonga dokona. अरे बाबा! कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Angni sandalko number 9 ine agane chike, nija sandal dal·ako number 9 jokni sandal. कुछ जुक्ति। Babade da·sini letchine na sengengjok. Nang·ni ongjode tusigipa biapchi ade ki·na watataigen. नहीं। Oi, ga·sejok. Girls, you are like tomatoes. Boys, you are like potatoes. And the best curry in life is the combinations of potato and tomatoes. क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। Ade. Iara maisai? Mai, ya. Bi·sa tarina sikjao man·ajik dongjok. Sngasa sngaro. पैसा ही पैसा होगा। Aya! Ni kauna nangjangko. Kauna gana, ala kule. Salgrikko sing·atenina. Salgrik, ia gipakanira pap ong·a ong·ja? Maming saloba gipak ham·e dongna gita nangja. Maina nang·ni be·enni sikani nado ba·gen. Uade papan ong·aia. Uade pap. Ayo, pap nadi. Da sing·atena. Ku·dimanira? Maming saloba lip kiss ka·na nangja. Maina nang·ni sabisi uchina batgen. Amai. Namkalen tol·jok darsira bidemo. Tes. Nonoko mikcha namnikan baksana, gipinkoba mikcha namnika dongdapakonde. Correct. Correct. Ayo, nang·gita dakgipa, mikcha jojokgipa mandekode angade an·tangni chawari ong·atna man·jaode. बंद करो, हाथ जोड़ के मैं। Ambino ra·jok kimjokkoba na·ara, indake salsiagende. Correct. Man·jajokde, ia mandekode angade chakna man·bijajok. Aya, oi, ko mandekoni dongchake jomgen angade. Niba nijajok angade mande. तो रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का मुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ।